Saa sya vilingi wa maũvoo. Wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 29, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwakwĩthĩwa akĩũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vamwe na Rigathi Gachagua kũkũlya mũnene wa ita Kahariri evete ũtetinĩ na aitethya wĩa wake. Francis Mwangangi kũkũlya atongoi matũmĩe ĩvinda yĩla yĩtiele mbee, na Cosmas Masesi kũkũlya atandĩthya mose license tene vandũ va kweteela ĩvinda yĩthele. Vilingi wa maũvoo. Kwambĩlĩlya vilingi, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya mũnene wa ita Charles Kahariri aumanwe na maũndũ ma kĩũteti mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũneena ũteti wa Ruto must go. Nĩwamũkany'a ĩngĩ na amũkũlya asyokethye wĩanĩ wake ũthũkũminĩ wa ita. Kavindanĩ o kau, Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa maovisa ma volisi maũndũnĩ ma kĩũteti. Aimakũlya maovisa ma volisi kũeka kũtũmĩka naĩ nũndũ o namo meĩsĩla mathĩnanĩ ta Akenya ala angĩ. Aineenea kũũya Naivasha kauntinĩ ya Nakuru, Gachagua nĩwaelesya andũ ma kĩĩmanĩ kana President William Ruto nũkwĩthĩwa aitambũka kĩsionĩ kĩu na matũmĩe ilovia ila ũkũete na maikaie imwe nũndũ Ruto nde kĩndũ kya vata ũkwĩthĩwa aetete kĩĩmanĩ ateo ũvũngũ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Ĩtina wa mũnene wa ita sya vaa nthĩ ya Kenya, General Charles Kahariri, kũkany'a ene nthĩ ũndũ wa kũendeea ũtũmĩa ndeto sya Ruto must go, mũno mũno ila yĩthĩĩtwe iitũmĩka mĩtandaonĩ, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamwenda vitange siasanĩ vyũ, nũndũ ita iyĩtĩkĩlĩte kũkonia na ngalĩko na yĩva ya kĩũteti. Tungetaka kuambia mkuu ya majeshi, General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please. The military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi, kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana na yeye ama bado? There is no way you can help him. So, tunauliza General, please, let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. Nĩwenda ekali ma kĩĩmanĩ, President ooka tour yake kũu ya maendeeo ĩla yĩendee na ũvangĩthw'a, mamũthokye na mbesa ila meũnewa mayosa maye vyũ vate kũvathũla nũndũ nĩ syoo. Tufanyie wananchi kazi na tuache uongo. Kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo, si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye. Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi. Si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko? Anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali. Pesa imepangwa na magunia. Mjitayarishe. Mkule. Lakini msipeleke hiyo pesa nyumbani, imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock, ulipe na hiyo pesa. Si wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi, kama ni kusikiza uongo, ulipishe bei kali. Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Gachagua atianĩte na atongoi kauta ala me mũlengonĩ wake, evo seneta wa Nyandarua John Methu, ũla ũtavya president kana ndakakue ĩvinda yĩasa aitavya ekali ma kĩĩmanĩ ũvũngũ, nũndũ ndeto syake mbingĩ ila itonya ũneenwa vandũ vu nĩ sya ũvũngũ. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kajiado North, Onesmus Kogoyo. Vile viongozi wamesema hapa, hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuje mkutano yake, 2,000. Akitaka tupige makofi, 2,000. Akitaka ngemi, 3,000. Akitaka tucheke, 3,000. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya 1 hour, ni dakika 20 amalize na aende. Kwa sababu uongo, unajua, unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni unadanganya dakika 20 na kwenda. Nimesikia anakuja huko kwetu Nyandarua, anakuja kulaunch project za zamani. Na ni sawa sawa, nyinyi mnajua, hata akikuja, ile maneno anasema. Hata mi kabla sijafika hiyo next week, naweza waambia vile atasema. Watu hapa Naivasha, nimekuja hapa, iko shida imetokea. Kumekuwa shida ya manyumba. Wakati nimekuwa rais, nimewajengea manyumba, muache kulala kwa msituni, kwa sababu mimi nikichaguliwa mlikuwa mnalala kwa msituni. Nyinyi mnajua alienda huko Northeastern, aliongea, hata unadhani barabara inajengwa kesho. Wale wanasema kanisa haiwezi kuwakosoa. Sisi ukituambia chochote, tutakusikiza. Na vile nimeona leo umetuambia tuendelee kusikiza ground. Asante sana, Bishop. Tutasikiza ground. Na ground inasema William Ruto haezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo? Joseph Kitheka ngilipoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwaendeea kũkũlya atongoi onthe ala asakũe evo President William Ruto matũmĩe ĩvinda yĩĩ kwa kũthũkũma ene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho moo vate syenga kana ũvũngũ, nũndũ yu vatialĩte ĩvinda ĩnini ya kũthũkũma na ene nthĩ kumya ũtwi woo kwĩsĩla nzĩa ya kũkũna kula. Mwangangi eneenaa kĩĩ e Kyawango Mwala kyathĩnĩ kya kũthokya mũsyĩ kwa Father Joseph Makundi, ũla ũthũkũmaa Ĩkombe Parish. Daniel Mwongela nũvikie vau na nĩwatũmbanĩsya maũvoo ta ũũ. Mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi ndaneenaa vaa Kyawango Mwala nĩwaelesya kana nũndũ wa ũsengy'a mũno kwona atongoi maendee na ũkenga ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ maĩlĩte ĩtha maithũkũma, na mũno mũno silikalĩ nĩ nene ndamakũlya kwa oyu mathũkũme ene na kwĩanĩsya mawatho moo. Maitũ, I have a problem. Who do you engage at national level? Because you are not sure today watavw'a kĩndũ kana ĩkĩkĩka. Nyie ndyaona. In my life, neanie nĩ ũmwe katĩ wa ala manywie ĩia ya Nyayo vu ithela. Na mũsumbĩ aneena kĩndũ nĩtwaaminĩaa nũndũ ĩtesĩ ĩkĩkĩka. Today, anakuja hapa anaongea, akianza kwenda unasikia uongo. It's funny. Kanisa yaitũ ti mwendeesya wa mũndũ, ona wĩ we Catholic. Nĩw'o kana tiw'o? Vandũ va ũkua mbesa ya makunia uete kanisani, unaambiwa rudisha. Alafu unakasirika. Nũndũ ũkuĩte mbesa ya makunia nĩwatwetee milioni 100 nĩtwatwĩu nĩtaũkonanganĩsya moko. The Catholic Church and the other major churches in this country are closing down hospitals kwa sababu hujawalipa na unabeba utuletee. It kind of a, no wonder uongo. Weka songo uongo. Ĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩla vata wa ngwatanĩo kwa atongoi onthe asakũe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda ene nthĩ matonye kũunĩka na mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe ĩtonya kwosa myanya yĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene tũendete. Masakũ as a Christian, mbee kĩndũ kya mbee, tũyĩkĩa kanisa aibu kwa ũneeni witũ, kwa behavior sitũ, kwa matendo maitũ, we will not do that. Na Masakũ ndiĩkwatya kana mũkesa ĩw'a kelele. No kesa ũtw'ĩka ve kelele, then I don't think I will be part of that. Ndiĩsa kwenda, nake ndiĩkwatya kana ewenda kĩndũ kyokosu. So the focus is our people, na tutaendelea mbele. Ona ũw'o ngũkũlya ona atongoi ala angĩ, ti lazima wĩmbwe wĩ wa siasa, onembwe ndwĩ wa siasa, ũw'o mũtongoi yeyote na andũ ma Masakũ. Ngwatanĩo kĩndũ kĩ maana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyawango Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ayumbe Vincent Musyoka Kawaya, Jessica Mbalu na Patrick Makau, vamwe na spika mbungenĩ ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu, nĩ atongoi kuma Ũkamba ala matuvwa kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũthũima ũthũkũmi wa atongoi anyuve na oloote myanyanĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi kya A Star Leaders Awards, kĩla kyatwaiw'a mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atongoi aa maineenaa ĩtina wa ũkwata mĩthĩnzĩo yoo nĩmathingĩlĩĩla vata wa atongoi onthe ala masakuĩte myanyanĩ ya ũmbunge maĩkĩĩthye nĩmamũtetea mwene nthĩ kwĩsĩla ũseũvya mũseo wa mĩao na maithengeesya ũthũkũmi wĩna umĩlu na wĩthĩanu vakuvĩ na mwene nthĩ kwĩsĩla ũthũkũmi wĩna wĩananu silikalĩnĩ nene na ila sya kaunti. Benjamin Mwaka ena maũvoo. At number 7, His Excellency Wavinya Ndeti for the county of Machakos. Machakos, are you well represented? Kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatuvwa ta ngavana namba 7 ĩũlũ wa magavana onthe 47 kumana na ũthũkũmi wake sektanĩ kĩvathũkany'o. Mĩthĩnzĩo ĩĩ yanenganĩwa mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Ndongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba iineenea kyathĩnĩ kĩĩ, na mũno mũno ayumbe nĩmathingĩla vata wa kũlũmĩlĩĩlya ũĩkĩĩku na ũlũngalu ũthũkũminĩ woo ta ayumbe kũla kwĩ ene nthĩ, no kana kũĩkĩĩthya matunda ma ũnyuvi woo ivĩlanĩ ii nĩmoneka. Mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya ekathĩĩe ũthũkũmi wake mwaĩlu ũthaĩkyanĩ wa sitima Mwala ta kĩtuĩ kĩnene kĩla kĩtumie ayũka namba 8 nthĩ nima. Nake mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, ũla wĩ namba 42 nthĩ nima, nĩwaendeea kũlũmĩlĩĩlya ayumbe no nginya maũngame na mwene nthĩ ĩvinda yonthe nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, na mũno mũno ũseũvyanĩ wa mĩao mĩseo na nthĩnĩ wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ. Kũka namba nzeo nĩ kwasya kana andũ makwa ala ndongoesye nĩmekũrecognize wĩa wakwa ũla nĩendee na ũkũna. Nĩmwĩsĩ kana Mwala nĩwĩsĩkĩe taw'o ũtongoetye katika stima katika nthĩ ya Kenya. Na o kũtongosya ku kwa kwenekee na metho, kwona taa kĩla soko wĩ wa Mwala. Nao kwonany'a kana also ene nthĩ nĩmeũrecognize wĩa ũsu nĩendee na ũthũkũma, na kwoou ti mĩnoo ya mana. Na ndyasya nũndũ wa wĩa mũseo kũtetea mwene nthĩ na wĩa wa legislation. Kwoou twĩtũngĩa Ngai mũvea, vai ũndũ ũngĩ twĩka, no Ngai tũũmũnenga kw'oko, na tũendeea ũthũkũma andũ maitũ tũte na wia, tũte na kĩmena, na tũteũmavathũkany'a. Tondũ nithyĩ tũtongoetye Lower Eastern, we are number one. Nĩkwatya next year tũkethwa katika top 10 in the entire country. Results isu syũka na ũthũkũmi, accountability, na kwĩntha twĩ aĩkĩku kũla kwĩ mwananchi wa kawaida. Ayumbe angĩ ala matuvwa kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, e namba 3 nthĩ nima, o ũndũ ũmwe na mũyumbe wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kũya kauntinĩ ya Makueni Mwandu Jessica Mbalu. Kũkũnya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko na mbunge sya kaunti. Mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyaendeea kũtongosya kĩũthũkũmi nthĩ nima. Spika Douglas Mbilu nĩwathingĩla no nginya mbunge sya kaunti kwĩsĩla nzama syoo syĩkĩe kĩthiminĩ ũthũkũmi wa magavana itekũlikĩlĩĩlwa, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ kũya ndũanĩ nĩwatetheka kwĩsĩla ũthũkũmi mũlũngalu na wĩna ũĩkĩĩku wa silikalĩ sya mĩtiũko. County Assembly ya Makueni nĩ ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩithũkũma yĩikũlya executive makũlyo vate kwendeesya na vate kũlikanĩla wĩa ũla wa executive. Na nĩkũlya mũno county assemblies ila ingĩ ikũne wĩa ũla woo wa oversight na representation na kũvĩtũkĩthya mwĩao vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ syama na vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ county executive na governors katĩ wa ũthũkũmi woo, nũndũ masakuĩtwe masisye ũthũkũmi wa executive. Mavĩtũkĩthya budget, wĩa ũsu w'o ndwaĩlĩte ũthũkũma vate kwendeesya. Nĩtĩkwĩkĩa bidii kwana nũndũ ikombe singĩvĩte sya Makueni County Assembly nĩ speaker wa mbunge na aheshimiwa aa tũthũkũmĩte namo wĩthe isio syoo nĩsyathũkũma ũndũ vaĩlĩte vandũ va myaka ĩsu ĩlĩ na nusu yũkĩte kwa kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa maminista maitũ ma county methĩwa kavyũ kũlĩ. Nĩ collective responsibility yonthe ya ma MCAs kwĩtha twĩ na ũthũkũmi mũseo, ngwatanĩo nzeo, tũtĩĩsya ũndũ tũthũkũmĩtwe through mawaziri maitũ na ngavana witũ, na ũu w'onthe ũtiete ũshindi, na kĩla mũndũ nũ played part yake. Twĩna ma MCAs, twĩna athũkũmi ala angĩ ma mbunge, tũtĩĩsya na kũkosoa silikalĩ witũ wa Makueni nĩ kana wĩthĩe ũthũkũmi kana syĩndũ ila syaĩlĩte ũvikĩa mwene nthĩ nĩsyamũvikĩa. Kĩkombe kĩĩ ĩtanengwa katika mbunge ya Makueni, nĩkĩnengane mokonĩ ma machairman onthe me 23 ma nzama syonthe sya mbunge ya Makueni, matongoew'e nĩ Deputy Speaker Francis Mulwa, ũla wĩtawa nĩ chairperson wa committee ya liaison. Kwondũ wa kwĩtha maũngamĩe nzama sya ũthũkũmi nesa, committee ikakũna wĩa moo, na ndĩmea yu tũthũkũmei mũno tũsisye kana tũtonya kwambatanga. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ, ene nthĩ na mũno atandĩthya kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmathuthw'a kũtũmĩa nesa ĩvinda yĩla manengetwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya kũĩvĩa mavalũa moo kana license vate kweteela na kũsemba ndatĩkanĩ ya mũthya. Nĩ ũthuthyo kuma kwĩ Cosmas Masesi, ũla ũũngamĩte wodi itano sya Matũngũlũ kana sub-county administrator, ũla waweta kana isionĩ sya Matũngũlũ melasimĩka kũthĩnĩkĩa atandĩthya o na masaanĩ ma ũtukũ o yĩla ve myanya kana mwanya wa myei 3 wa kũĩvĩa mavalũa ma ũtandĩthya, ateo atandĩthya meyumĩlya ĩvindanĩ yathela. Masesi aweta ĩngĩ kana no nginya ĩseso yĩĩ yĩatĩĩe walany'o mweũ wa nzĩa ya mũtandao kĩeleelonĩ kya kũmina ũlũsani. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Cosmas Masesi aweta kana ve waĩlu ene nthĩ na mũno atandĩthya makatũmĩa ĩvinda yĩla manengawa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nesa na kũĩvĩa mavalũa moo ma kĩũtandĩthya vate kweteela na kwananga ĩvinda na kwĩsa ũtũmĩa masaa maingĩ maendee na ũthĩnĩki wa kũĩvĩa mavalũa ya. Nĩasya silikalĩ ya Gavana Wavinya nĩthaa ĩnengete andũ grace period ya 3 months, nũndũ valũa w'onthe ta SBP ĩthelaa December, matukũ ala ma mwĩso nĩ 30. Na gavana akanenga andũ grace period ya mwai wa mbee, wa kelĩ, na wa katatũ, Masakũ yonthe. Na yu thĩna ũla twĩ naw'o nũndũ namo andũ mokaa ndatĩka ya mwĩso, like as we speak now, tũkete kuma vaa ofisinĩ saa 3 kĩla mũthenya. Tũendee na ũkatĩthya andũ, andũ maĩvĩte, manengetwe receipts. Kĩla ngwenda ũkũlya o mwene nthĩ, ti ũseo kweteela nginya ndatĩka ya mwĩso. Mwĩthĩtwe mwĩ na ĩvinda ĩnene mũno vyũ ya kũĩva SBP mwai wa mbee, wa kelĩ tũtindie vaa kũte andũ. Na yu my surprise nĩ kana andũ meĩkala vaa nginya saa 3 nĩw'o tũketa ũmina mũndũ wa mwĩso. O ũu wĩ o vo, nĩenda kũasua mwene nthĩ kana mũndũ ũla wooka ovisinĩ wa Matũngũlũ na okĩte kũĩva nĩ lasima ũthũkũmwa, nethwa twĩthũkũma nginya saa 6 sya wĩoo. Kwoou mũikakũlye kũselewa ta kũthũkũmwa, o na twenũka o na twakoma o kũu, ithyĩ twĩ tayari kũthũkũma wĩa kenda wĩthĩle o nenyu mwene nthĩ nĩmwakwata lisiti syenyu. Vaa iweta kana kũĩvĩa mavalũa aya nĩkũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo, na kuma mweinĩ wa kana methĩwa maisukuma kana kũsisya ene nthĩ ala mataĩvĩte mavalũa aya, no kana maatĩĩe mĩtalatala na mĩao ĩla yĩvo ya kũmaĩvĩa. Masakũ nĩnĩsĩ kuma ĩtukũ yĩmwe mwei wa kana, nthĩnĩ wa sub-county syonthe syĩ nyanya nĩtwĩthaa twĩ enforce kĩu, kũlilikany'a kana kũsukumanga ala mataaĩva mavikĩe kũĩva. Yĩthaa wavika vu no nginya twĩthe na enforcement ya ũthyũũko kũu kw'onthe, tũsyaĩtye andũ ala mavingũĩte mawĩa na mataĩvĩte silikalĩ, nũndũ ĩsu yĩthaa yĩ among the, no, nĩyo main source revenue ya own source, ĩla yĩthaa yĩ katika budget yitũ ya Masakũ, na nĩnĩsĩ kana mwĩthaa mwĩsĩ main budget compiled na mbesa ila inengawa nĩ exchequer, which is the national government, na ĩndĩ ila tũsanzĩta own source revenue, ila matukũ maingĩ wetete kana syetha twethaa shortfall ya own source revenue ya affect ya development direct. Ĩngĩ ĩweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyendee na ĩkĩa mĩtalatala na kũete nzĩa sya matukũ aya sya kũĩvĩa mavalũa aya kĩeleelonĩ kya kũvetanga syĩko sya ũlũsani kana ũng'ei wa ilovi ila itũmĩkaa kũĩvĩa mavalũa aya. Kĩla kĩngwenda ũtavya mwene nthĩ nĩ kana Masakũ yendee na ĩthaa yĩ on a new system ya ũregister all premises. Kwoou kadelay kala kentha kevo, nũndũ tũendee na ũregister kĩla premise. Next year mũyũka ũtũnyie mũndũ akakĩtaa click o system-nĩ, kana ũka click wĩ o mũsyĩ. Wethĩla waĩvĩla o vau, nũkakwata receipt. Kwoou tũendee na ũseũvya wĩa wĩthĩle maũndũ onthe nĩ computerized nthĩnĩ wa system, na tũendee na ũmina kana kũvinga gaps sya ũng'ei wĩthĩle kĩla mũndũ, syĩndũ syonthe nĩ registered nthĩnĩ wa system sya Masakũ, na vailyĩ ũkethĩlaa nĩ nginya kĩla mũndũ etha ikwata ũlilikany'o wa kũĩva ĩ permit. Titũ nĩ nzeo vyũ. Kĩla kĩvo vena ka response time kena ndatĩka 2, 3 kwa mũndũ ũmwe. Nũndũ wa registration, ĩkai Masakũ, ĩka clarifywa, ĩkekĩwa okay, ĩkarudi, ĩkasyoka, ĩkaũnenga ĩndĩ mwanya wa generate the invoice. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, ene nthĩ aingĩ nĩmonekaa ũmũnthĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo na mĩthenya kauta yĩ vau ĩtina mayumĩlya kwa wingĩ kũĩvĩa mavalũa aya, ũndũ ũla ũmanenga ĩvinda yũmũ kweteela masaa maingĩ kũthĩnĩkĩwa kumana na wingĩ woo. Ndiendeea na ũthuthya andũ aa maitũ meũkũna biashara kana mwene nthĩ, ti ũseo mũno kweteelaa kĩndũ nginya ndatĩka ya mwiso. Nũndũ twĩthĩĩtwe na ĩvinda yĩasa vyũ ya kũĩva license, na nũona andũ meteile nginya only this week nĩvo twĩthĩiwe na andũ aingĩ kuma Monday. Nĩtwambĩĩe na queue. Na nengĩ, nũndũ twĩ o tayari kwa wĩa nasyo, na mwoka mwingĩvĩte ata, vai mũthenya tĩkalũtũngĩthya andũ mokĩte kũĩva license in any day. Tũkaendaa nenyu nginya tũkamina wĩa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya, twambe kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanukuya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na ũthokya tũsonge na mbee. Ĩtina wa silikalĩ nene kwathana kana vai mĩlati ĩkũkwama vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio vaa Kenya nĩkyakwata maendeeo ũte na mũũngamo wa kĩũteti, ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩmaeleana na ũneeni ũsu wa mũnini wa mũnene wa athũkũmi ma silikalĩ nene Eliud Owalo, na kũweta kana ĩlembeta ya Ũkamba na mũno mũno kaũntĩnĩ ya Kitui nĩĩvathĩtwe mũno nĩ silikalĩ nene kĩmaendeeo, vala mĩlati mingĩ ĩkwamĩte kwa ilungu yĩasa na vai wonany'o wa kũsyũũkw'a ta lelũ wa Kitui kũthi Kibwezi na kĩao kĩmbanga kya ũsĩ wa Enzio kũũya Mwingĩ, vala maweta kana silikalĩ nĩlekeleelye isio imwe na vena vata wa kwĩanĩsya wĩvĩto wayo matekũnengane ũneeni ũte na mawĩko. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩtina wa ũneeni wa mũnini wa mũnene wa athũkũmi ma silikalĩ nene Eliud Owalo, vau ĩĩ ũkũweta kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana vai mũradi o na ũmwe vaa Kenya ũnakwama. The spread across the length and breadth, width of the country just goes also to espouse the fact that the current government is ensuring equity and equitability in the distribution of government development projects and programs. Ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui namo nĩmaumya mawoni ĩũlũ wa ũneeni ũsu, na ala maweta ta ndoto kwoo kumana na mĩradi ĩmwe kwĩthĩa ĩkwamĩte Ũkamba na mũno Kitui, na vai ndalili ya kwendeeswa nĩ silikalĩ nene. A huge county like Kitui doesn't even hold any one cabinet secretary position in the national government. It is time we stand tall as community and demand for what is rightfully ours as a community. Yes, yes, yes. Let us unite our people. Let us organize, prepare ourselves for 2027. Yes. Let us forgo a new political path with leaders who represent our dreams and aspirations. Yes. Not those who have led us into abyss of broken hopes. Maineena nĩmaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩvathĩtwe mũno kumana na mĩũngamo ya kĩũteti na kĩĩ kĩkothothya ene nthĩ kũtiwa ĩtina mate na maendeeo. Twaĩle kũkwata maendeeo maitũ. Twaĩle kũkwata kĩla kyatumĩte tũsakũana mwaka wa 2022. Twĩkwata maendeeo nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla kwĩ na ũsakũani ũendee nthĩnĩ wa national government kana nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Ithyĩ ta Akamba nĩtũiĩtwe ũtee, tũikwata maendeeo. Andũ ala mosakũwa ũnenenĩ ta ma CS na PS, ithyĩ tũinanengwa slot yitũ ta Akamba. Na nĩ kwondũ wa kĩtumi kĩu, twĩkũlya silikalĩ na andũ ala anene silikalĩnĩ malilikane kana ithyĩ Akamba nĩtwakũnie kura. Kwondũ wa ũu, twĩ na wĩtano wa kwasya kana nĩtwaĩlĩte kũlikwa nthĩnĩ wa silikalĩ na kũnengwa maendeeo. Kũndũ kũla kũngĩ, na mbaĩ ila ingĩ syũkwata maendeeo, naitũ Akamba nĩtwaĩle ũkwata maendeeo. Nĩkyo nĩkwenda nasye kana ithyĩ twĩ atw'ĩke kwa ĩvinda yĩno, o na yu kwĩ na mbua, mbũsĩ sitũ oyu si andũ maitũ maithi vandũ, nũndũ mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ, ngongo syonthe nithũkĩte nũndũ wa kwĩtha tũte na malelũ. Kwondũ wa ũu nĩ ĩvinda ya kwĩkĩwa maendeeo. O na ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũkomana na imwe sya ndongoi kuma vaa Ũkamba, ene nthĩ kuma Kitui nĩmaweta kana mai na wĩkwatyo na kĩkalo kĩu, vala maweta amwe ma Akamba ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ya oyu mayĩthĩĩtwe maisukumĩa maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. O na wĩ o vo, ene nthĩ ayu menda mũtongoi wa kyama kya NLP, Kyalo Mũli, asukumĩe vanene silikalĩ no kana kũete maendeeo Ũkamba na kũkwamwa mĩradi ĩla ĩkwamĩte, ta kĩao kya ũsĩ wa Enzio na lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi, katĩ wa mĩradi ĩngĩ ĩla ĩkwamĩte. Ndĩlivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, nũthokisye aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu Masakũ kũtanĩa mboka ya Iftar, vala waisye kana silikalĩ yake nĩkũendeea kwonany'a wĩananu nthĩnĩ wa kũnengane mawĩa kwĩ mbaĩ syonthe kaũntinĩ ya Masakũ. Nĩwaisye kana o na kũtw'ĩka kaũnti ya Masakũ ĩtatonya kũnengane mawĩa kwĩ andũ onthe ala meũwenda, ũtongoi wake nĩwĩyũmbanĩtye kwaĩlya mawĩthyũlũlũko maĩlu ma ũtandĩthya na ũla ũkwĩthĩwa ũiseũvya myanya ya mawĩa. Caleb Kyalo na maũvoo. Akĩneena ĩtina wa kũkomana na aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu Masakũ nthĩnĩ wa kyaũya kya mawĩoo kya Iftar kwĩanana na ndĩni ĩno, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nũkũendeea kũatĩĩa wananu kwa mbaĩ na ndĩni syonthe sya Masakũ vate kũvathũla. Wavinya nĩwathana kũseũvya myanya ya mawĩa na ĩngĩ kũseũvya mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũthũkũmĩa vamwe na kũkũna ũtandĩthya. Hapa kwa city mnaona tumejenga CAIPS. Hiyo CAIPS ni watu wanakuja fungua maindustry hapo. na zikifunguliwa zote tano, hiyo ni kazi ya vijana. Unajua, mama, baba ama mtoto yule mzuri ni yule hatafuti nyumbani, anaenda kutafuta nje, analeta. Sasa hizo company zikifunguliwa hapa, si ni watoto wengi wataandikwa kazi? Na tumekubaliana hapa tutengeneze kitu inaitwa special economic zone, ndio watu waweze kuja kuinvest kwa hii city yetu. On Friday, the other investors that are coming there. Kwa hivyo vijana, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu niko na mpango mzuri. Wavinya nĩwendaa mũika wa Masakũ kwosa yanya kũkwata imanyĩsyo sya kĩũvundi kwĩsĩla mĩvango ĩla maseũvĩtye ta Machakos Youth Empowerment Program, kũu akĩmatũla mũtĩ amwe ma ateti ala makeũtũmĩaa mũika kwondũ wa itumi syoo sya kĩsiasa. June tunachukua Machakos Empowerment. Tunaangalia wale watoto wengi wako na shida shida huku kwa matown. Na mnajua nimechukua vijana wengi. Na wengi, nashukuru Mwenyezi Mungu, walikuwa mimi hawanifichi, wananiambia, "Mama, mimi nilikuwa mwizi sugu, lakini nimekubali sasa nisome na nipindue maisha yangu." The 1000 youth wako kwa vocational training centers na wanaendelea vizuri. Mwezi wa 4 hapa tukienda kuisha, tutawaita hapa wote tuwapatie certificate. Wale wanaweza kuandikwa, tuwaandike. Wale tunaweza kuwapatia vyombo waweze kuanza kufanya kazi, waanze kazi zao. Kwa hivyo, ndugu zangu Waislamu, ninawauliza, tukianza hii maneno ya Machakos Empowerment, ya ile inaitwa na watu wa Machakos, Machakos Youth Service, tafadhali leteni vijana. Mũnini wa ngavana wa Masakũ, Francis Mwangangi, nake akĩthingila kana vai kĩndũ kĩũngamya silikalĩ wa Masakũ na wendi wa ngavana Wavinya wa kũtethya amũika. Sasa viongozi wetu wengine wanapotea. Unaenda kwa familia ile haijulikani, ukitokea unaanza kutuambia ulikuwa unaongopa, unajificha. Badala useme ukweli. Sasa hii maneno bwana, tuache hii. Your Excellency, it is so sad. The people of Machakos want service, hawataki kelele. Ama nyinyi mnataka kelele? Hebu nionyesheni kwa mkono kama hamtaki kelele. Mnataka kazi ama mnataka kelele? Mnataka kazi, si ndio? Hawa wanaume wanapiga piga kelele huko ovyo ovyo, mtawafanya nini? Mtawafanya nini? Wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani. Nionyesheni kwa mkono. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, ve na vata wa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa yĩana kya ilovĩ ila ivathĩawa silikalĩ sya kaunti kũtũmĩka kũtethya ikundi sya amũika na amwaitũ, o tondũ katiba kanenganĩte mwolooto. Nĩ ũneeni wa mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Maurice Wambua, kavindanĩ kala wakomana na amemba ma ikundi kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Mtito Andei, kauntinĩ ya Makueni. Aiweta ĩĩ ta nzĩa nene ya kũkĩlya ene nthĩ kĩũkwati. Ken Mũlinge na maũvoo. Ayoya mũno nũndũ ikundi sya amwaitũ na amũika syĩthĩĩtwe iteũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ atongoi ala mena inandũ sya kũkwata mbau ikundi ii. Doctor Maurice Wambua nĩwatũla mũtĩ atongoi aa. Vaisye ng'ũndũ kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa yĩana kya ilovĩ ila itengeawa kaunti kũtethya ikundi ta ii kĩthĩĩtwe kĩitũmĩka mbee wa myaka 10 ĩtina wa kwambĩĩw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko. Aka na youth and persons with disability, ala nĩmo aingĩ vaa, nĩmethĩawa matengewe mbesa syoo katika county governments, nĩmethĩawa mena allocation ya 30%. Kwoou twĩ allocate 30% isu yaĩle kwĩthĩwa yĩtũmĩka nĩ county governments, especially nĩtũ wa kũu Makueni, kũempower iveti, kũnenga iveti, kũform iveti, ikaform makambuni, ikasupply kwa the county. Nũkwĩthĩwa iveti ike ũmũnthĩ isupply lĩu vaa hospitali ya Mũtitũ, wana sya supply. Iko supply kambu, wana sya supply. Na syĩkwa na mbesa. Nĩkwĩthĩwa that provision ĩvo, yu kĩla tũkwenda ũneena ti tũiye andũ mekale ũmaskininĩ, twĩ na i resources. Resources sya 30% ila andũ maĩlwe nĩ ũnengwa me youth, me constituted youth, tondũ aa me constituted, very well constituted. Syĩvo, kwoou andũ nĩmaĩle kwĩthĩwa atĩ mai supply sivitalĩ ta Mtito Andei, mai supply sivitalĩ Kambu, nĩkwĩthĩwa vau nĩvaĩsawa ngũkũ, vau nĩvaĩsawa ndengũ, vau nĩvaĩsawa mboso, vau nĩvaĩsawa makovisi. Aa nĩmo maĩle kwĩthĩwa mai supply those small, small things within the 30% threshold. Vala ikundi ya ikundi ikwĩthĩawa ikwatwa mbau, o ĩngĩ wenda syĩthĩwe itetheka na tenda ila mbingĩ syasyo syĩthĩĩtwe inengwa andũ ma nza wa kaunti. Aiweta nĩ nzĩa nene ya kũkĩlya ene nthĩ kwĩ ũkwati na kũkitana na ũkya. Ũtongoi wenda andũ aa mekale me maskini, maikakwate mbesa enough, wĩthĩe nĩ fully empowered. Mai maeka vaa makasangĩanĩa by way of table banking. So we want to change the mentality of these people. Mamanye ona above everything, ve mbesa syoo syĩ katika county government. Ila, for example, governor ta wa Makueni waĩle kwĩtha allocatĩte katika 30%, ĩkaanĩkwa katika ward syonthe syĩ 30. Ũkethĩa kĩla ikundi ila syĩ vu iconstitute nĩ person with disability, youth and women. Ũkethĩa nĩsyafaidĩka in that whatever. Na ũkethĩa nĩsyo syũ supply the small, small supplies va. You cannot have somebody wĩ Ilovi ayũka supply sivitalĩ Mũtitũ. Ndũtonya kwĩthĩa mũndũ ũkwete ndengũ makovisi Mũtitũ nake aumĩte Kĩkũyũ. Ndũtonya kwĩthĩa mũndũ ũkwete mindo ndengũ Kambo nake aumĩte naku. Yani, we are just want to kill our people. Yet resources nĩsyo. Syĩndũ syonthe syaĩle kwĩthwa syĩ supplywa nĩ iveti ila itũĩte within Mũtitũ wa Ndei, na within Kambo ĩkasupply, Kambo ĩkasupply, supply Mũtitũ wa Doctor Wambua aneena kĩĩ kavindanĩ kala wanengana 120,000 kũkwata mbau ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ, amũika na atongoi ma ndĩni mũsyĩnĩ wa Mũtitũ wa Ndei kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni, ala mathuthya ngwatanĩo ta ii kwĩthĩawa iiendeea nzikaĩonĩ sya kũkwata mbau maendeeo. Sehemu sya Kĩkũyũ, andũ asu nĩmaĩmaa, na maĩma ona mũndũ ũla wĩna makovisi o ta 150, makoka vamwe, makatetheanĩsya, na makovisi asu makakuwa nĩ ngalĩ ĩmwe, me maingĩ, makoka ũtewa kũu kwitũ, na andũ asu makatetheka. Lakini ithyĩ kũũ Ũkamba ĩthĩa nĩtwatiwe ĩtina, ithyĩ nithyĩ tũũaa, kĩla saa tumasya mbesa, tumasya mbesa, tũyĩ kĩndũ tũtwaa, lakini nĩtwathuthw'a twoona nĩtwoona ũvingũka, nĩtwaĩle ũvingũka metho, na ũkesa kwĩthĩa nĩtweeyaka, na nĩtweetha na woni wa maendeeo. Nithyĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa kĩu kyaethĩwa nĩtwĩkwĩthĩwa ĩndĩ tũiseũvya na tũisonga na mbee. Mũvĩa wa ũsesi kaũndĩnĩ sya kĩsũanĩ nũminĩte na kũmekĩa mbĩnĩ andũ mbee wa 120 ma makundi ma kĩũng'endilĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa na ngalĩkonĩ sya Diani kaũntĩnĩ ya Kwale. Ĩtina wa mũsako mũvyũ ũla ũtwaĩĩw'e kyumwanĩ kĩĩ, ing'endilĩ ii na ila syĩthĩĩtwe iitũmĩa mĩio mbai ta ivanga kũmaũmĩsya na kũmoya ene nthĩ isionĩ isu, vala amwe meteletwe kũvikw'a kotinĩ kwĩ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwa kyũkĩte. Angelina Musee na maũvoo. Ĩtina wa operation ya kyumwa kĩmwe na ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩwa nĩ maovisaa ma ũsesei kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ, yu andũ mbee wa 120 nĩmaminanĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ kaũntĩnĩ ya Kwale na Mombasa, vala metelete kũvikw'a kotinĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Kufikia leo, saa hii tunavyoongea hapa, tumenasa watu kwa ujumla 120, 120 suspects. These are suspects because we have to process them and take them to court. Kwa hivyo, tayari tushapeleka watu 63, 63 suspect ambayo tumenasa katika hiyo security operation. Na hao wenye walinaswa walipatikana na makosa mbalimbali. Maovisaa ma volisi nĩmakũweta kana katĩ wa ala maneekĩiwe mbĩnĩ, aingĩ nĩ ing'endilĩ na ila syĩthĩĩtwe iitũmĩa mĩio mbai ta ivanga, kũmawĩa na kũmaũmĩsya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Mombasa na Kwale. So tumepeleka 63 kotini na kuna wenye wamepewa bond kwa sababu sasa hiyo ni jukumu la judge ama magistrate, lakini tunashirikiana na hao ndio wasipewe jukumu, wasipewe mahukumu ndogo ndogo. Tunashirikiana na mahakama tuhakikishe kwamba wamepewa, hata kama ni bond, wapewe ile bond yenye inayofaa pale Ukunda. Kwa hivyo, operation bado inaendelea, hatutasimamisha. Hata ile intensive tumeweka, tukimaliza tutaendelea na ile sasa ile yetu ya kawaida. Kwa hivyo kufikia leo, wananchi kwa ujumla, hata viongozi wamefurahi kwa ile kazi ambayo tunafanya kama security team. Na usalama ni kitu lazima wananchi wakuwe na usalama. Bila usalama hatuwezi kuwa na biashara, bila usalama watu hawezi fanya shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo sisi kama security team hatutashindwa na wahalifu wachache hii wanasemekana vijana wadogo wadogo. Tutawaendea hata kwa manyumba zao. Yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwatĩana na mũvĩa wa ũsesei kũlivoti syĩko ii nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩe kwoswa, kũmetana ene nthĩ na kwĩkala na wia kĩla ĩvinda. Na ningependa kuongezea kwamba tulisikizana na tukaelewana kwa kauli kimoja ya kwamba hata wale wazazi wa hawa vijana wahalifu, sisi hatutashika mtu ambaye si mhalifu. Wale wazazi hao ni kama accomplice, mkiniruhusu kutumia kizungu hapo, ni accomplice kwa sababu itawezekanaje wewe unaishi na mtoto mdogo chini ya miaka 18 na mtoto ni mhalifu, anakata watu na kamba. Kwa hivyo, tukishika hawa wahalifu, sisi hatuwaiti ati vijana wa panga, sisi tunawaita wahalifu. Tukiwashika hawa vijana, tunawashika na wazazi wao, na kwa saa hii kuna wazazi kadhaa tumewashika, tutawapeleka kotini ifikapo Jumatatu, on Tuesday next week. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩngĩ twamba kũthi ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, ta akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka plan nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa mesanĩ ya maũvoo. Ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga nĩwaisye kana nũvikie nthĩ ya South Sudan na kwĩthĩa mũnini wa mũsumbĩ e kyovonĩ kya nyũmba kana house arrest, ĩndĩ ndanetĩkĩlw'a kũneena nake. Ĩtina nũendie kwĩ mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Museveni na kũelesya kana nũkũnenga President Ruto na mũsumbĩ wa Djibouti livoti ya ũndũ maũndũ maendeeye. Nĩwatũngĩa mũvea nthĩ ya United Nations nũndũ wa kwĩyumya kwoo kũthingĩlĩĩla mũuo nthĩ ya South Sudan. Jana nilienda huko Juba, Sudan ya Kusini. Vile mnavyojua, hali ya usalama katika Sudan ya Kusini imedhoofika kwa sababu ya tofauti baina ya viongozi huko. Juzi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Sudan ya Kusini, Dr. Riek Machar, alishikwa, aliwekwa kizuizini, yeye pamoja na mke wake. Inasemekana ati juzi, mmoja wa jemedari moja na karibu watu 10 waliuawa katika mji wa Nasir, ambayo iko kaskazini ya South Sudan, ambayo wanaita Upper Nile, karibu na mji wa Malakal. Sasa wanasema wanafanya uchunguzi na kuna washukiwa ambayo wanasema walihusika na mauaji haya. Hawajasema kama Dr. Riek mwenyewe alihusika, lakini wakati huu naweza kusema ati hali ya usalama katika Jamhuri ya Sudan ya Kusini inatatanisha sasa. Na mimi mwenyewe nilijaribu, nikauliza kama naweza kubaliwa niongee na Dr. Riek Machar, lakini hawakuniruhusu kufanya haya. Nilipotoka kule Juba, nikaenda kule Entebbe kukutana na Rais Museveni. Nikamwarifu juu ya yale ambayo mimi mwenyewe nilishuhudia kule katika Sudan Kusini. Kukubaliana na yeye ya kwamba nifanye mpango baadaye tena kurudi huko Sudan Kusini. Sasa mimi sasa nitatoa ripoti kwa Bwana Ruto, na vile vile nitaenda kuonana na Waziri Mkuu wa Ethiopia, Bwana Abiy, na Rais wa Gele wa Djibouti. Mimi nataka kutoa shukrani sana kwa Umoja wa Mataifa kwa kusimama na watu wa Sudan Kusini. Tũilekany'a na maũvoo asu, kamanda wa maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ OCPD Charles Mũthui nĩwamenda ene nthĩ isionĩ sya Oldonyo Sabuk na Kyeleni kũeka kũkĩlya ithokoo kana mĩatĩanĩo yĩna nduuthĩ, ateo matũmĩe nzĩa mbailu kũelesya mavata moo. Charles eweta kana kũlua nduuthĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao na vai vata makaendeea kũvĩngĩĩsana na maovisa ma volisi na maĩlĩte kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo maũndũnĩ onthe. Hapa. Sababu mmerusha mawe mara ngapi? Mbili. Mara ngapi? Hii kitu hairushagwi vile mnarusha. Watu wanaendanga Kisumu, mahali inaitwa Kodere, for training. Then you come. Yaani mnarusha bwana, hata mnagonga askari wangu baya. Hizi mtu, ni iko ile mahali watu wa Kodere wanagongaga. Nyinyi mnagonga mahali baya. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuona jamaa. Na hiyo, unajua, na anyway, the message ile mlikuwa mnataka ipite, ilipita. We have the message. The county government wako na message. Kwa hivyo kuna hoja ya kuendelea na activism. Ukitaka kuwa activist from today, wewe kuja kwa ofisi yangu. Unajua tuko na lot of knowledge. Tukae chini, nikuelezee sasa mahali utapitia. Ile message mlikuwa unapitisha ilifika. Nilipigiwa na a senior person from the county government, akiwa amecommunicate na governor. Akishindwa, kwa nini hii area hamtulii? Shida ni gani hapa Donyo? Kwa hivyo, so far the message is at home. Tuko pamoja. Kitu ya pili, mimi niko na rafiki hapa nyuma. Kwa hivyo hii area naijua. It is not the first time, niko na karibu maybe kama 10 years najua hii area. Kwa hiyo sikujua kama watu wa Ndonyo wanaweza kuwa agitated, wapigane na police, lakini so far ni haki, ni haki. Lakini sasa so far, we, so far mmefanya mzuri, kwa sababu kama wewe hujajieleza kama uko na shida, itajulikanaje? Si haitajulikana? Sasa imejulikana. Tuko pamoja? Tutashikana, tusaidiane, na hata ACC tulikuwa tunashirikiana, tunaongeleshana about the problem tulikuwa naye hapa. Tulikuwa tunajaribu kusupport the OCS ndio watu waelewanwe. Kitu ni nini? Kuelewanwa na watu kuishi mzuri. Tũilika mũtongoi mathaũnĩ, Calphas Lemoi nĩwe mũsindi wa mwaka wa edition ya katatũ ya mathaũ ma kũsemba ma Lukenya University Marathon, ala matwaiwe ũmũnthĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩu kĩla kĩ Mtito Andei, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Calphas, ũla ũkũsindana na angĩ nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩlomita 21, asinda kwa kĩlungu kya ĩsaa 1 na ndatĩka 1 na sekondi 15. Aatĩĩwe kwa vakuvĩ nĩ Joseph Kimeli, ũla wakue ĩsaa 1 na ndatĩka 1 na sekondi 21. Mwanya wa katatũ woswa nĩ Jascos Kipleting. Masindano aa, ala mwolooto mũnene wĩthĩĩtwe kũvanda mĩtĩ mbee wa milioni 10, kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, meĩkonetye ene ianda kĩvathũkany'o, vala mũsindi wa mathaũ aa wakwata kĩmanza kya silingi 250,000, wa kelĩ akwata 100,000, na wa katatũ akwata 75,000 kuma kwĩ kambuni ũmwe wa mathaũ na ndawa sya indo. Diana Wanza nĩwe wasinda mwondo wa eĩtu ĩthaũnĩ yĩĩ. Fanya juu tunaipenda na wengi wetu hatuna makazi. Saa we choose to do cycling, hata kututoa kwa community, kwa hiyo group mbaya mbaya mtaani. Yeah, hata tukiletewa kitu kama. Mimi naitwa Fred Mungasi kutoka Demokrasia ya Kongo kule Goma, na nimekuja hapa Kenya kuweza kushiriki mbio hii. Ni mara yangu ya kwanza, na nia yangu kuwa hapa ni kuweza kueneza ujumbe huu niko naye hapa juu ya amani. Maanake watu yangu kule Kongo wanakufa sana, wamama wanakufa, wanabakwa, watu wameuawa wengi sana, na hata mimi ni karibu nikufe, lakini Mungu akanisaidia nikakuja huku kwa ajili ya mazoezi. Na nia yangu kuwa hapa, sababu yangu kuwa hapa ni kueneza ujumbe hii katika dunia nzima, kujitokeza kwa ajili ya nchi ya Kongo, kuleta amani. Majirani Afrika, dunia nzima, mjitokeze, msilale. Watu wanauawa, si vile mnaona, lakini mimi niko na ushuhuda ya kwamba watu wengi wamekufa, innocent watoto wamekufa wengi, waendi shule, wamama wamebakwa, wamekufa wengi. Na azma yangu kuwa hapa ni kueneza ujumbe huu kabisa, msilale, dunia muamuke, msione tunakufa kabisa. Ni uchungu sana, si vile mnaona hivi, lakini ni uchungu sana. So mimi napigania nchi ya Kongo kwa ajili ya amani na pia kuweza kuona Kongo kipaji ambaye wengi wamekufa, vijana wamekufa, na wao ndo walikuwa viongozi, yani wanaweza kuwa kipaji, talenta ya ambao wanaweza ongoza nchi kesho katika mipango ya michezo kama mbio na hata mipango zingine. Na mũthya, silikalĩ nĩyaĩkĩĩthya kwĩyumya kwayo kũkwata mathaũ ma mĩtandao kana esports na mĩkalĩle ya mĩtandao ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya amũika kwĩtethya na mathaũ na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea nthĩnĩ wa kĩlungu kya kana kya mathaũ aa kũũye Charter Hall Ilovi, mũnene wa maminista ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwaelesya ũũ nĩ mũseo wa mathaũ aa aithingĩlĩĩla vata wake nthĩnĩ wa kũalyũla ũkwati wa nthĩ. Nĩwaĩkĩĩthĩsya athaũki ma mathaũ aa kana silikalĩ nĩkwĩka kĩla ĩtonya kũmakwata mbau. I want to assure you that there's a great future and we'll do whatever it takes to support esports and other sports so that the young people can fully unleash their potential as sports people in different ways. The second thing is, as you play the esports, I want you to also Work with us so that skills like coding, as you learn to play, so that you can actually upgrade your skills in coding, and Kenya can become a very, very powerful nation on matters coding. So there's a great opportunity for young people. So, ladies and gentlemen, as young as you are, you can really transform the economy. You can transform a lot of things. You've given opportunity to many players, to Queen Arrow, to Demon, to the Beast, to game developers like Kunta Content, and that helps us to move forward. And to you, Your Excellency Prime Cabinet Secretary, we say a very big thank you for finding time to come and mingle with these young people, mingle with this Gen Z, to appreciate their talent, because these are also going to be ambassadors for our country. Most of them have already gone out there. They've carried themselves well. They've brought in trophies, and they've given us a very good name as a country. So mine will just to be to say thank you once again and to request for a little bit more support as we continue with this esports initiative. As France, we've been working across this journey with Kenya in the development of esport and gaming. And we believe, I'm in a generation that necessarily doesn't understand all of it, but I can see the young people of Kenya have really mobilized in favor of esport. And so, as much as it is about expressing talent, there's also a part which is developing and nurturing talent and creating content and making this whole screen industry a proper industry. So I think you've said we've been partnering with the Esport Federation. I think some of the best talent here in Kenya. I want to have a special mention for Queen Arrow, was also sometime part of our program, and we will continue to do so. We have developed this program dubbed Creation Africa. The Chinja Bata is in full effect. Saa 2:28, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwaũnengelelyo vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkwalũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.